Y ahora nos vamos, maestro Arcadia, y vamos a cantar Albano, la Aurora. Sí. Aquello fue una auténtica maravilla. Hoy voy a cantar a Charles Aznavour, que es uno de los grandes, grandísimos. Dese en cuenta de una cosa, va a cumplir 94 años, sigue saliendo a escena. Desde que empezó, nada más y nada menos que con Edith Piaf, cuando era muy jovencito, de la que fue su chofer, su amante y su compositor, sí, Edith Piaf, hasta el día de hoy, pues últimamente ha cantado en el Castillo de Peregrina, en España, pero canta por todo el mundo. Todas las grandes salas de espectáculos, aquí está Aznavour, ha vendido junto con Rafael, con Fred Mercury y con no sé qué otro cantante, creo que Elvis Presley, más de 75 millones de discos, es decir, que tiene el disco de un año. Con esto, pues, y además teniendo esa edad, más de 90 años, hay que quitarse el sombrero. Il faut quitter le chapeau, ¿no es verdad? Vale, voy a cantarles a todos ustedes, Venecia sin ti.
o en francés, que es el triste de Nice. Vámonos a Venecia, estamos aquí en la góndola o en la plaza de San Marcos, paseando. Que se triste de Nice, con tant de amor morto. Y es fruto de un desamor. El intérprete y el compositor se llama Claude François. No tuvo éxito en Francia, pero él al poco tiempo fue a Canadá, aquella canción la oyó Polanka, la cambió la letra y la hizo muy, muy, muy famosa. A Polanka se la oyó Elvis Presley. Elvis Presley era un barítono fantástico que podía cantar no solo rock, era rey del rock, sino cualquier canción. Y la hizo todavía más famosa. Y a Elvis Presley, y además Elvis Presley tocaba el piano. A él se la oyó Frank Sinatra, y Frank Sinatra la hizo una de las canciones más famosas del mundo. Hoy la cantan todos, la ha cantado Pavarotti, la ha cantado Plácido Domingo, y hoy yo voy a intentar cantársela a ustedes en los tres idiomas. Primero en francés, que es el original, seguiré en inglés y terminaré en español. A ver si les gusta. Mais toi, tu me tournes le dos.
que es una artista y es una muy buena concejala. Yo pensaba esta canción haberla cantado con ella, y cuando la llamé ayer para quedar y que subiera aquí al escenario, resulta que Marisa me dijo: estoy todavía internada en una clínica. No me atreví a preguntarle qué le había pasado. Yo la deseo una rápida recuperación y espero que la próxima vez que pueda cantar, cante con ella aquí. Y ahora les voy a cantar una canción de Serrat, Paraules d'amor. Ella, qui sap on és. Ella que sap on parar, la vaig perdre i mai més. He tornat a
trobar-la. Però sovint em fer ser fos, de lluny m'arriba una cançó. Belles notes, belles acord, belles paraules d'amor. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no en sabien més, tenien 15 anys. No havien tingut massa temps per aprendre, tot just despertar del son dels infants. En tenien prou, amb tres frases fetes, històries d'amor, somnis i poetes, no en sabien més, tenien fins ara. Seguimos. ¿Les va gustando el espectáculo? Sí. Seguimos.